Tēnā tātou e te whānau. Ko Irirangi Toma ahau, nō Ngāi-te-rangi, nō Ngāpuhi hoki ōku tīpuna e mihi ana ki a koutou, nō reira tēnā koutou katoa. I whānau mai ahau i Tamaki Makaurau, I tipu ake ai ahau i Tamaki-makaurau, i Whangarei, i Tauranga Moana, i Poipiripi. Kei Poipiripi ahau e noho ana inaianei ki te pāpaka nui a Maui. He kaiāwhina ahau mō te mahi mau rākau, he heketeri hoki mō te kawanatanga. Ko te mea tino pai ki ahau ko ōku mokopuna tokotoru, ā, ko te ako i te reo me ōna tikanga. Anei te waiata hei kīnaki. E toru ngā mea, ngā mea nunui, e kī ana te Paipera, Whakapono tūmanako, Ko te mea nui, ko te aroha, Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou katoa.